Uqshawq turlar nar-aq, gar mr ma. Mrmyanq mrlaeq ngae-aq, arlawr lawr-aer mrpar nya siq aqyuif aqnyir-aq. Aerkhawf ni, aqdui ha-eu daefzir lafkhoer garkawv kawv laeq, bawqtov tov laeq-euq nar-aq, tiqyir yasaq nya, aqyuif aqnyir-aq. Aerkhawf ni, aqjeq par ghae nya-eu lawr hae. Aqdui ha nae heulof-aer bipyeuf lar ma laer bawqtov tov lof-aer maqpyeuf lar. Aerkhawf nuima taqcawv nawq. Nawr noeqtmq-eu jeq jav siq lawr. Mirtsaq khoertav garma kuirtof ya ciq-awr nae, safghawr nae yawdaef hardaef-eu khoerkeuvni-aq, tiqjeq maqngeur-a nawq. Aqloq tsawrhaqzaq heu aer ma. Yawqha nae garkawv kawv taq lof-aer maqpyeuf lar nar nuima cawv cawv-aer jawr-a laer. Aqjeq mirnae nuima cawv cawv-aer jawr-eu aqyuif aqnyir-or. Noeqshaq lar-awr nae ghaq baq-awr nae myavbir dov-aq jav taef-a nawq. Aerkhawf ni, aqdui ha can dzeur laf-eu garma-anr siqnya nga laer-aq, can davlef-eu maeqhu paw maqsiq nya-eu mirnae, can dzeur laf-eu maeqhu garma heu laeq-ir-euq jav nga laer-aq, garkawv kawv laeq-eu jav nga laer-aq, can laeq-eu jav nga laer-aq, le-eu maeqhu paw lavsav khof-awr nae, can davlef-eu lafkhoer muiqlar dzaqlar-eu jav taef-a nawq aqyuif aqnyir-or. Khoermirnae yawqghaq navluf-anr ghaq bifnaeq mawf nya. Mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu heu laeq-ir khawf jav mae. Arlawq laeq-ir-euq lof-aer lavsav muiqkhof nya-eu jeq khawf jav mae. Aernar teumirnae ghaq taqbaq laer aernaeq mawf nya. Nawmaf-anr dawq heulof-aer ngaeq-awr nae ghaq bifnaeq mawf mir-a de. Video heu heugar har narhaq lar-eu tsawrhaq yawqghaq navluf Yeqsur tsawrganr za-awr ghaq za-awr nae ghaq zurduq pyeuf taef-a laer noeqtmq ma.